Ua cas ib hnub no tsis tau hu rau yus tus hav nws tim Nplog, nyob li cas cas txais tau nyiaj tsis tau los cas mus ntsiag to ne. Tsis tau hu mus saib nws nyob li cas ub. Ua cas pheej tsis xa nyiaj rau wb li, ob no kom tsis tau hu. Thov nyiaj, thov nyiaj, thov nyiaj. Tsis pom rau tod. Ob hnub no kuv tsis muaj nyiaj siv, koj puas kam xa plaub tsib puas nyiaj kuv siv os? Koj tsis muaj nyiaj siv thiab? Kuv hnub puav no ces kuv twb yuav ua ntawv los tim koj, tab sis yog tsis muaj nyiaj siv no los kuv mam li xa los na. Li ntawd mas. Es tus hlub, koj yuav los los es koj txhob los mas lawm. Es na ni, ua cas koj ho yuav tsis pub kuv los na? Koj tsis paub tias kuv nco koj tag npaum mas khwv tau tsawg nplij tsawg xuas xa rau koj tag nrho, cia kuv yoo tshaib yoo hmo yoo su tib si na. Kuv yuav los kom ntsib koj kiag hos. Yeej ntsis, kuv nim no tawm mus nraum hauj lwm, kuv mam mus rho me me tom npeej, kuv mam li xa li peb plaub puas rau koj. Ua li os, muaj dab tsi ces kuv mam hu koj paub, Hav niam. Ua li ntawd, bye. Thaum no na, tau ob hnub los no nws siv siv tag kuv 450 ntawd ntag. Ub, yog nws siv loj npaum cas los yog nws yuav khoom tseem ceeb ne, siv siv tag no na. Ub, kuv ces ntshe xa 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 nws kom txog hnub kuv mus txog ntua muab nws puag kiag no, muab nws zawm ib hmo kom nws ua tsis tau pa kiag ntag. Ua rau yus mas yoo tshaib yoo nqhis, pluas su pluas tshaib pluas hmo los yus mas yoo ib kuag ib kuag xwb na, yus twb tsis muaj cuab kav mus yuav nqaij noj, ua xam rau yus tus me hav niam tas xwb. Kav liam kuv chab, yus xa mus no hnub yus mus txog yus thiaj tau muab nws zuaj kiag rau hauv no ua kom nws ua pa suj soom suj soom suj soom hauv yus xub ntiag xwb, thiaj tsim nyog qhov yus xa nyiaj. Yus kav tsij mus hauj lwm, mus ua ntawv rau mam li muab nws puag kom pov khawv khuav tim Nplog teb. Nws tias nws xa 500 no. 500 na. Tsis mus 500 diam na. Ub, zoo siab dhau yam tsis pem nib noj nib haus ntej xwb. Es puas tag no ib los nws tias nws yuav los no yog? Nws yuav los lub hli twg? Ntshe tsag lwm lub hli hab los. Nws los ces kuv ntshai ntshai li yuav cas na. Los no ces wb ua tswv yim kuv hais koj. Los no ces koj nrog nws pw ib hmo yom, kom nws vaib cai koj thiab lauj, kom nws nab xwb thwm koj thiab na. Ib hmo ne, muaj Meskas ua tsis tau lawv yaim thiab. Ces pab ces koj pw ib hmo ces nim no dhau tau wb mam li siv tswv yim rau na. Pais, koj tsis mus noj npum fej wb na. Pais. Nkauj Hnub, kuv twb hais tias kom wb txhob noj ntau no, koj tsis. Npaj no mas yus qaug xwb xwb los npaj no. Tus kaj tus kaj os. No, koj muab kuv ib hmo no sab sab ces ib chim kuv tuaj pab kuv koj pua. Thiab. Es kuv sab lawm pw. Ua ntawd mas ib pliag npaj tuam txhob npaj hlau na, mam tuaj pab koj ua. Ho kuv twb ua ua koj thiab ces kav liam. Hnub no mus nrhiav tau zas lawm, yuav mus tim Nplog teb thiab. Ntshe tau hu mus qhia tus nkauj tso paub, qhia yus tus hav niam tso. Muaj dab tsi thiaj li paub. Tsis tau los rau kuv los ho, tsis los tib no. Honey, koj puas hnov? Qhia rau koj es, kuv twb yuav tau visa nyob hoom lawm na. Kuv tag kis ces kuv los, kuv los ces tsaus ntuj kuv txog tim koj na. Koj qhia rau koj li ntawd xwb, tag kis ces kuv los ntsib kiag koj, pom kiag koj lub me xub ntiag mos mos, kuv niaj hnub nco, kuv niaj hnub xa nyiaj rau koj na me honey. Npaj siab txhob mus qhov twg, tag kis kuv los na. Li ntawd, bye bye koj. Tag kis mas yuav mus pom kiag yus tus honey tim Nplog teb mas xyov lauj, tib tug me mos mos ab mas ntshe yus coj mus ntshe yuav plhis kiag taub hau mas yus mam li hlub mas thiaj tsim nyog qhov yus xa nyiaj tas li. Yog lawm, tau mus npaj khaub ncaws ub no tso ces pais, tag kis mus. Cas xyov tom muab kav laus no maj laus luaj los mus rau os zog. Ntshe no kuv zog. Os los. Es ua ib tug Hmoob Meskas yuav los es, ntshe koj hoob es thaum ntawd mus pw rau kuv. Es koj kuj mus coj nws mus pw pem nej tsev, es koj tseem tuaj pw nram kuv tsev, lub niag hoob thiaum xwb ne. Es nws twb xa nyiaj rau wb siv tas li ne, koj tseem tsis kam thiab ces yuav pw qhov twg na? Es pw tsawg hmo lawm? Huab, pw ntev mas kuv tsis kam ne, yog pw ib hmo kuv thiaj kam ne. Yog hais li koj mas kuv thiaj kam na, thiab yog ib hmo es koj ntxias kom laib li 2000 rau wb na. Ces sib tham li ntawd os. Tuaj, txog no loj tim Meskas los, cov nam yawg no cov kwv tij no kom lawv muab tsheb thauj yus los no lawv tsis kam thiab, tseem tau cia yus los tsheb me xwb. Thauj tsis laib yus cov khoom los muab khoom tso tas rau nam yawg, yus mam los yuav hnab ntawd nram Nplog. Es yus tej khaub ncaws tsawg hauv no ntsis los ntsib hluas nkauj yuav pw ob peb hmo yuav cas ub. Hu Thaum Tooj seb nws nyob deb nyob ze rau. Xyov nws nyob qhov twg. No koj nyob ho deb ntawm no a? Koj twb nyob ze thaj tsam no puas yog? Cia tawm tuaj tos kuv sob. Kuv los txog ze ze ntawm thaj chaw no sab. Tom no tau nws tuaj tau tom no. Koj nyob deb no, koj nyob no los? Lub tsev hais tias koj xauj, koj nyob ib leeg hnub no los? Lub kuv xauj rau wb ces yog hnub no mas. Kuj loj tsawv mas yom. Zoo siab tau los paub koj, nco koj. Koj puas nco kuv na? Nco. Kuv twb los nrog koj pw no ib hmos pom koj no ces kuv tshuav me ntsis hauj lwm no yog yuav rov qab mus ne. No yog kuv tsis tau rov los los koj ua siab tus tus tau na. Kuv pais ib hlis ob hlis tej kuv ua ntaub ua ntawv los tos koj na. Ho yog tias kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi qhab no ces tau tag kis no ces rov qab los nrog koj nyob ib hmos ntxiv. Yog tias kuv muaj hauj lwm ntau no ces kuv pais ces kuv yuav tsis los, kuv mus ntxiv ces kuv yuav ua ntaub ua ntawv los tos koj na Mis na. No txhob nrog na, kuv pais na. Nyob zoo na. Txhob ua diag os. Ua Nug, yog tsev na. Cas koj xov tooj tas li na, tsis koj tseem nco nco koj niag Hmoob Mes Kas los? Ua ntawd xwb na. Es ua tsis laib dej na. Nws txawj yaim tiam sis mas yaim ua hnub no mas koj txawj ua tiam sis tsis txawj yaim ib hnub no. Ub, luag yog hom yaim os, luag yog hom khwv npho xwb. Ua li ntawd mas mam xyaum na. Koj yuav laib mus Mes Kas kom koj nco kuv thiab. Yuav zaub no muab tau pes tsawg phav koj? Ob phav. Ob phav ces muaj ib phav tsib kuv koj yuav 500 na. Ntawd os. Ua li mas, kuv twb nim no ua tsheb zoo los lawm ces tag kis kuv twb xav laib phaj no puas yog, ces tag kis koj cia li teb tuaj lawm tom tshav hlau ces koj muab koj daim tsheb rau lawv saib ces seb koj nce lub nrooj hoom twg tus no npawb twg ces lawv zaum lub rooj twg ces lawv yeej coj koj mus li os, ces koj mus nce saud ces koj tuaj na. Ces tag kis ib hnub ces koj tuaj nag kis ces nag kis tsaus ntuj ces txog tim kuv no. Ces koj tuaj txog rau Kaus Lim teb mas koj yuav tuaj pauv dav hlau tod thiab na, ces tag kis tsaus ntuj mas koj thiaj tuaj txog tim kuv no. Nag kis tsaus ntuj na ces kuv mam tuaj tos koj rau tod na. Yog mas, koj tuaj txog tod ces kuv mam tuaj tos koj mas. Ub, pauv ho, tuaj txog tom Kaus Lim teb ces koj pauv lub dav hlau tod mam tuaj ib tom tod tuaj rau tim kuv os. Ces ua li ntawd na, tag kis koj twb tuaj ne, koj twb xav phaj laib ces tag kis koj txog tom tshav dav hlau ces koj mus muab koj daim tsheb los saib ces lawv yeej qhia koj nce lub nrooj twg, lawv yeej qhia koj zaum lub rooj twg lub naj npawb twg lawv qhia koj. Yog mas tsis txhob txhawj. Tuaj ces tag kis tuaj ces kuv mam li, thaum nag kis ces kuv twb tuaj nyob tom tshav dav hlau tos koj na. Ces tham li ntawd Hav Nim, yog tsis paub qhov twg ces rov hu noog kuv na. Ua li ntawd. Npai mas, npai, npai koj thiab os. Ub, thaum ntej yus xav tias ntshe lam xa nyiaj xa txiaj mus ntshe yuav tsis pom yus tus Hav Nim mos mos, cas yuav mus txog ntua yus muab puag kiag ib zaug xwb, yus lam ua ntawd na hais tas cia lam tau tiag. Ub, ntshe tau mus tu vaj tu tsev thiab, npaj khoom tso tsam nag kis ces nws tuaj txog ces ub, yus mas zoo siab tiag tiag ces yus tus niam mos ab tseem yuav tuaj txog tiag tiag li ntuj. Hais niam, kuv mas kuv xav tsis txog tias kuv yuav tos tau koj tuaj li tiag. Xav ib ntsais muag koj cia li tuaj txog ntua kuv li os. Xav tus me koj tuaj tsis txog kuv no. Kuv mas yeej xav tsis txog hais tias koj yuav tuaj txog tim kuv tuaj nrog kuv nyob rau teb chaws Amelikas no kiag li os. Zoo siab uas koj tau tuaj nrog kuv nyob es kuv ces zoo siab tiag tiag li. Ces ntshe muab nyiaj muab kub los ntshe kuv tsis zoo siab cuag kuv tau koj li os. Tam no kuv tau koj no kuv zoo siab tshaj plaws. Koj yog ib tug mos ab kuv tos tau tuaj txog ces kuv khwv rau koj noj tsis pub koj khwv kiag kuv tus txob tus txhawj no. Cas koj lub xov tooj nrov nplooj nplooj na muab kuv sim saib zoj. Tam no yog nkaus tib neeg nyob tim, no tsis yog koj tus hlub thaum ub es nyob tim teb chaws Nplog los? Ub, hais ne, tsis yog hmo koj yuav tuaj tim no, koj thiaj coj tus hlub nrog koj pw tag koj mam tuaj los? Ub, koj tsis xav tias twb yog tuaj tim kuv tseem ua dab tsi ntawd na? Ab, Kav Liam, hais ne, koj yog ib tug mos ab tshaj plaws kuv tos tau tuaj thawj thawj zaug rau teb chaws Amelikas rau kuv, kuv tus poj niam ces Kav Liam, koj txhob xav tias kuv muab nws block kiag na. Es koj txhob tham ntxiv, koj ua ib siab los hlub kuv na. Koj puas pom zoo mas? Yog koj pom zoo tau na, koj tseem hlub kuv thiab, yog ntawd kuv muab nws block na. Kuv mas lub siab xav tsis tag kiag li. Kuv muab block es koj ib siab txhob nrhiav nws na, koj twb tuaj txog tim no koj hlub kuv na. Li ntawd na, ces wb pais, kuv no yuav mus hauj lwm thiab es koj nyob tu vaj tu tsev na.